de l'éternel azur. La sereine ironie accable, belle indolemment comme les fleurs. Le poète impuissant qui maudit son génie à travers un désert stérile de douleur, fuyant les yeux fermés. C'est le sang qui regarde avec l'intensité d'un remords atterrant. Mon âme, vide, où fuir, et quelle nuit hagarde jeter l'embout, jeter sur ce mépris navrant. Brouillard, montez, versez vos cendres monotones avec des longs haillons de brume dans les cieux qui noiera le marais et les vides des automnes et bâtissez un grand plafond silencieux. Et toi, sors des étangs léthéens et ramasse en t'en venant la vase et les pâles roseaux, cher ennui, pour boucher d'une main jamais lasse les grands trous bleus que font méchamment les oiseaux. Encore que sans répit les tristes cheminées fument et que de suie une errante prison éteigne dans l'aurore de ses noires traînées, le soleil se mourant jaunâtre à l'horizon. Le ciel est mort, vers toi j'accours. Dan, ô matière, l'oubli de l'idéal cruel et du péché, à ce martyr qui vient partager la litière où le bétail heureux des hommes est couché, car j'y vais, puisqu'enfin ma cervelle, vidée comme le pot de phare, gisant au pied d'un mur, n'a plus l'art d'attifer la sanglotante idée, lugubrement baillée vers un trépas obscur. Vas-y. Enfin, l'azur triomphe, et je l'entends qui chante dans les cloches. Mon âme, l'azur, il se fait voir pour plus nous faire peur avec sa victoire méchante. L'azur, et du métal vivant sort en bleu Angelus. Il roule par la brume ancien et traverse ta native agonie ainsi qu'un glaive sûr. L'azur, où fuir dans la révolte inutile et perverse. L'azur, je suis hanté. L'azur, l'azur, l'azur.